chi'n dawel heddi? Ond dwi'n hoffi coffi. Dwi'n hoffi coffi. Dwi dim yn hoffi coffi. Ofnadwy. Helo pawb, chi'n dawel heddi? Dim coffi. Oedd e'n gweithio ddo. Sy'n bod ar hwn? Ond dwi'n hoffi coffi. Dwi'n hoffi coffi. Ie, dwi'n gwybod. Ie, dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Coffi. Liz. Gini Tom. Gini Steve. Gini fi. Ei, dyma chi Wers Gymraeg. Coffi. O, diolch Hefin, ond... O, ble gawsach chi'r coffi? Cawsom ni'r coffi. We got it from sweet-smelling Italians. Italian, yr Eidalwyr, o'r Eidalwyr with their over-subscribed language lessons. Drive me... Delicioso.